Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou. On est chez Kanal Austral comme d'habitude. On est dans l'émission Parole d'artiste, bien sûr. On est avec Titoine aussi, bien sûr, ce soir. Koman i lé, Titoine ? Eh, bonsoir Jean-Claude, ça va ? Ça va, na lontan, poukoi ni oi amoin konmsa, la ariv, ou té fashé èk moin, koi ? Non, té pa fashé. Demoun la mal parl anou. La pa gingn tro, tro lo tan. Mé moun la koz si nou. Ah non. Hein, ah, moin, mi parl èk sa, moin. Anfin, konm di Christine, pa la, la, pa la, pa la, moin. Non. Alor, kosa la arivé, koman sa se fé, ou la atann osi lontan sa pou ni oi amoin isi ? Ben, ou té in ti pé voiyaz osi, ou té... Ah, moin non, moin la, moin, azot lé pa la, mé moin, mi lé la toultan. Ou apèl amoin, mi lé la. Ah, dakor. Ouais, é mèm kan mi lé pa la, ou apèl amoin sur WhatsApp, mi réponn. Dakor. É bon. Ben non, ben la, sé in ti pé lézot pasé osi. In ti pé lo tan, in ti pé lo tan pasé. 10 an, talèr, prèsk, ou lé pa ni isi, hein ? La, na 10 an, la ? Mé dernié, non, 2020, 2000 konbien ? Ah non, 2023. 2023, dernièr foi ou la ni, ben, non, la, na 3 an, la. 3 an, la pa ni, hein. Ouais. Non, mi di 10 an, mé moin, mi kont pi, moin, mon télé. La di ke mi kont pa. Ouais. Ouais, non, non, na omoin 3, 4 an, hein. 3, 4 an, ou lé vni. 3, 4 an, oui. Ouais, nou, ou lavé kèlk shanson, é la, ou lé revni avèk de nouvèl shanson. Des nouveautés, ouais. Hein, é la, in shanson ke ou lé revni, la, ke ou shant anou dan in ti instan, la. Oui, oui. Ouais. Sé ke la shanson i apèl Mi vé pa ou sava. Mi vé pa ou sava. Oui. Hein, ou la ékri sa na lontan, oubien ou vien ékri sa dernièrman ? Ben, la pa lontan, moin la ékri sa, non, pa lontan. Parske ou la u in tan ou té an stand-by, ou la pa fé rien. Oui, moin la rat in ti kou, moin la ropoz in pé, la, moin la ropran. Voilà. É ben, moin la anrozistr dé morso, la. Dé morso, la, anrozistr. Nou va fé lé dé morso, la, dan in instan, voilà, parske nou na lé mizisien lé la, é amoin osi lé la, Émilien Germinal osi lé la, la batri dan in ti instan. Ok. La pou akonpagn aou, la, hein, rakont anou in kou morso, la. Ben, sa sé in shanson ke, ben, ladan i parl ke mi vé pa ou sava, mi vé ou rès koté moin, konmsa, mi vé pa, la fanm té vé alé an Frans, donk mi vé pa alé sava. Alor, parske moin la ékout in ti pé se morso-la avan ke sa fé nou. Oui. Mé sa la, ou rakont la vi demoun konmsa. Ben, pèrd la vi amoin, pèrd aou, pèrd ninport ki. Mé ou rakont dé zistoir, ou rakont la vi de tou lé zour, la, ben oui, mé non, ben, alor, le mésyé lé pa bon, le madam lé bon. Sé sa ? Non, ben, mi vé pa ou sava, mi vé ou rès la, konmsa ou lé koté moin. Voilà. Parske si sava, sé parèy, ou trouv pi ali. Ben, inn de pèrdi 10, anfin, mi plézant, oui, mi plézant, mi plézant, mi plézant, mi plézant. Mé lé pa parèy, lé pa parèy. Non, ah non, ah osi, i fo pa, i fo savoir. Ah, moin, kan sa va, mi lès alé, moin. Hein. Si ou vé alé, alé aou. Alé aou. Si ou kroi lamour rès la. Ah, dakor. Non, donk, dan la shanson, ou di k'i fo pa li sava. Non, mi vé pa ou sava. Mi vé pa ou sava. Mé sé ou i komann dan in koup konmsa ? Non, ben, mi di ali touzour, hein. Mi di, mi vé pa ou sava. Ah ouais, mé apré, èske li lé oblizé ékout aou ? Mé apré, si li vé vréman alé, de tout fason, la poin le shoi, hein. La poin le shoi. La poin le shoi, ben. Ou gingn anpèsh in fanm alé, ou ? Voilà, gingn pa, ou gingn pa anpèsh in fanm alé. In fanm, si èl la bezoin alé, ou gingn anpèsh alé, ou ? Non, li sava, li. É parèy, in boug, si ou anvi alé, alé osi, ah, moin, mi di ali, mi vé pa ou sava loin laba. Vo mié ou rès koté moin, ouais. Mé si li vé pi rès koté ou. Alor, in fanm, kan li sava, eskiz amoin, hein, la nou koz, nou, la, hein. Oui. Bon, ékout pa tro zot, hein. Si in fanm i vé alé, oui, na plizièr rézon. Oui, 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 oui. Na défoi, na rézon, ouais. Sé pa parske li èm pa ou, hein. Non, non, non. Na défoi, li vé son libèrté osi. Na défoi, na dé, koman ou di, li vé avoir son libèrté de sortir, de isi, de laba, ben, li sava, hein. É kan in boug i vé alé, sé koi le problèm li néna ? Kan in boug i vé alé, parèy. Li vé son libèrté osi. Mé sé koi son libèrté, la ? Son libèrté, ben, li vé èt tousèl, li vé èt maronèr, maronèr. Non, parske li di, vo mié èt tousèl ke mal akonpagné. Mi konpran. Ah oui, oui. Dakor. Lé bon, mé lé pa bien èt tousèl, la ? Ah non, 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 non. A sèt az-la, tousèl, la, moin, sirtou. Ah ouais, parske si ou gingn in AVC, la, mon noir, ou rès 3 zour, konm kan i vien trouv aou 3 zour apré, mé na kamarad lé mor dan toilèt, moin. Bien, oui. La trouv azot 3 zour apré, hein. Ouais. Donk, vo mié ou néna in fanm. Ouais, ouais. Ah oui, vo mié ou néna kèlkin, omoin, si ou bezoin in vèr dolo, konm di banna, in min i lav lot. I gingn donn aou in ti pé dolo pou boir. Ah bon ? Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Konm la, na téléfone, ou gingn apèl in ti kou, sé pa moin, irzans, in afèr konmsa pou ou. Mé si ou lé tousèl, ou gingn pa lévé, ou gingn pa fé rien, koman ou fé ? Dakor. Ah, mé na bonpé lé mor konmsa. Mé Titoine, i fo pa ke nou abit avèk in madam rienk pou sa. Non, non, nou abit pa de sa, nou. Hein ? Avèk ou san, si nou doi mourir, nou va mourir domin. Oui, oui, oui. Sa lé sir, hein. Mé si ou lé avèk madam, sé parske ou yèm. Bien sir, i fo èmé osi. Lamour lé inportan. Ah oui. Lamour lé inportan. Sa lé vré. Lamour lé primordial, konm on di. Ouais. Lamour, sé number one. Sé li ki komann tout. Ben oui, ben oui. É de tout fason, dan in koup, si poin lamour osi, ben, ah, i kas, i rès pa. I kas, i rès pa. Ah, non, non. Mé koman sa se fé, mon papa é mon momon la rès lontan, mé néna bonpé d'moun i rès lontan avèk, alor ke mèm si oka i èm pa, oubien si oka machin, sé parske lontan, dan tradision lontan la, kan ou la marié èk in madam la. Oui, oui, oui. Hein ? Oui, ben anou osi té konmsa. Kit pa sa. Anou lontan té konmsa osi, mon papa la di amoin konmsa, la tèr i ashté, i vann pa. Oui, i vann pa. É in madam, kan ou la marié, i kit pa. Kit pa. Té mal pa ékout ali, moin. Ah, ou pa ékout. Non, moin, moin pa ékout ali bonpé, moin. Anfin, pa bonpé, mé toultan, moin pa ékout ali. Mé an tou ka, néna kékshoz mal ékout ali, sé di aou konmsa, la tèr i ashté, i vann pa. Sé ou la gardé. Mé bref. Ou la gard la tèr, mé ou pa gard la madam. Mé pa gard, mé pa ékout ali tro, pé a son am, hein, papa. Ouais. Mé dir ke dan la vi de tou lé zour la, in madam lé inportan dan la vi de tou lé zour d'avoir in madam avèk ou. La ou parl parske ou lé in om, mé vice versa osi, lé parèy, hein. Bien sûr. Lé parèy, hein. La vi de koup, sé kékshoz ki lé fé pou diré. Oui, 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 oui. Parske apré, ou na dé zanfan avèk, ou néna, ou form out fami, oui, épi ou la, koman ou di, ou la investi dan in mézon, dan in zafèr, zot dé ansanm. Kan lavé poin, zot dé té ansanm, ben la, kan néna, ben zot dé lé ansanm, ben lé éré sa, lé bien, lé bien. Ben, sé le méyèr de sak ou pé atann dan tout lé koup. Ah oui. Malérèzman, lé pa toultan konmsa. Non, mé pa tout lé parèy, voilà. Non, pa tout. É pa tout dan la sans konmsa. Ou koné ke in koup sur dé, oui, lé pèrsone ki se mari, hein, ouais, in sur dé, ouais, i fini pa ansanm. Ben oui, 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 oui. Ouais, ouais, ouais. Mi koné néna dé koup, kan i ariv si la fin, i sépar, i zafèr. É néna in pé i atann kan fine vié pou séparé. Oui, sé, ma antandi sa. Ben oui, tout la vi zot la viv ansanm, épi kan fine ariv vié la, la i sépar. La i sépar, ben, pa bon, vo mié rès ansanm. Bon. Mi vé, amoin, mi di aou, mi vé pa ou sa va. Hein, ah, ou vé pa sa va. Rès la mèm, rès koté moin. Hein ? Nou sa fé Amoin la bas. Dakor. Milien Germina à la batterie. Oui. Gigi Doro au piano. Ouais. Et puis un camarade à nous, un dalon qui était là et donc qui sera à la guitare, là. Ouais, d'accord ? Ouais, ouais, lé bon, lé bon. Ça va tout de suite ? Allez, bah, allez, parti alors, allez, à tout de suite. Pousé. Anou. Alé. Roulé. Sé sa. Invité dan in festin, lavé in ti kafrine ladan, moin té koné. Moin la di, madam, alon koz in ti pé. Èl la di amoin, non mésyé, tout bonom lé mantèr. Moin té invité dan in festin, lavé in ti kafrine ladan, moin té koné. Moin la di, madam, alon koz in ti pé. Èl la di amoin, non mésyé, tout bonom lé mantèr. Apré, èl la di amoin, èl i sa abit an Frans, parske isi La Rényon, èl la poin la shans. Mé tout bonom isi èl lavé rankontré, bonpé lété marié, zot lété pa sérié. Apré, èl la di amoin, èl i sa abit an Frans, parske isi La Rényon, èl la poin la shans. Mé tout bonom isi èl lavé rankontré, bonpé lété marié, zot lété pa sérié. Moin di aou non, mi vé pa ou sava loin laba. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, nou lé fé in pou lot. Si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Mé non, mi vé pa ou sava loin laba. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, nou lé fé in pou lot. Mé si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Ah non ! Bouzé ! Séga ! Roulé ! Séga ! Lo bonom ou lavé émé, li lété marié. Anfas de ou, mé li té mèm pa sérié. Kan ou la di ali, i fo dir la vérité. Li la kit até, li la pran shomin, li la parti. Lo bonom ou lavé émé, li lété marié. Anfas de ou, li té mèm pa sérié. Kan ou la di ali, i fo dir la vérité. Li la kit atoué li la Frans, mé li la parti. Apré sa, ou la asiz atèr, ou la pléré, parske dési out kèr, ou lavé bonpé sagrin. Mé astèr ou vé alé abit an Frans, konmsa ou sora loin, ou va gingn oublié. Apré sa, ou la asiz atèr, oui, ou la pléré, parske dési out kèr, ou lavé bonpé sagrin. Mé astèr ou vé alé abit an Frans, konmsa ou sora loin, ou va gingn oublié. Moin di non, mi vé pa ou sava loin laba, non. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, nou lé fé rin pou lot. Mé si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Mé non, mi vé pa ou sava loin laba. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, nou lé fé rin pou lot. Si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Non, mi vé pa ou sava loin laba, non. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, nou lé fé rin pou lot. Si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Hey ! Bouzé, anou. Boulé, siga, anou. Bouzé, donn ali don, boulé, anou. Siga, eh. Bouzé. Mé non, mi vé pa ou sava loin laba. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, non, nou lé fé rin pou lot. Si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Mé non, mi vé pa ou sava loin laba. Mi vé ou rès ansanm moin, konmsa ou lé koté moin. Mé oubli pa, non, nou lé fé rin pou lot. Mé si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Si domin ou sava, si mon kèr nora tro sagrin. Eh, mèrsi. On est avec Titoine toujours. Titoine nou parl de lamour toujours, nou la, isi, dan sèt émision-la. Oui, oui. Ah, lé bien kour, shak foi ke mi oi aou, in foi tou lé 4 an, mé in foi tou lé 4 an, nou parl de lamour. Ah oui, bin, mé sa, ouais, mé sa, ouais, linportans, in. Oui, mé koman ou fé pou parl de lamour konmsa ke, alor, ou la, ou lé in om trankil, ou té shofèr le bis avan. Oui, mé ou té trankil, marié, fé lé zanfan ziska zordi, out vi lé linéèr, konm on di. Oui, oui. Ou néna in bèl vi. Ah, moin néna in bèl vi, moin néna in bèl fami, moin lé trankil. Ou pé pa dir sa otan, in, gard amoin. Ouais. Mé brèf, ou pé pa dir sa osi de bonpé de moun, oui, parske néna in pé de moun, la vi lé kaotik. Ah oui, oui. Amoin, tou lé soir, mi koné mèm pa ousa mi sa dormi. Mi koné pa, mèm pa ousa mi sa dormi tou lé soir. Mé lé gayar d'avoir in vi konmsa, non ? Oui, amoin, mi èm bien mon vi, moin, parske, bin, bann marmay la fine gran. La dèrnièr, ma fiy lavé marié, mi koné, ou la fé in shanson pou li dèrnièrman. Oui, ma fé in, ou la ékri in shanson pou li. Voilà, in zouk, ma fé pou èl. Sé son mariaz, donk, mé moin lé kontan, dèrnié ma fiy la marié. Mon dé garson, kan la marié, ma fé shakinn in séga pou zot. Ouais. É amoin mèm fé lo shanson mariaz pou zot. Dan zot in bout térin, lot fé in morso pou zot. Bin, térin, ma poin, ouais. Lo ti morso térin, moin néna, lé zis pou moin mèm. Mé zot, alor, lo marmay, i di, pé pa la fé. Donn amoin in afèr la, donn amoin in shanson, té. Mé lé myé, parske avèk sèt shanson-la, in, zot i anport Sarah ziska o paradi. Ah oui. Parske in bout la tèr, in, avèk la kaz, in, machin konmsa la, kan li mor, li anport pa sa avèk li. Ah, li anport pa sa, li lès sa mèm sa, bin. Ouais, ouais. Ouais. Épi apré, si li vé, li sa travay. Ouais, bien sir. In, li va gagné. Ah, bin la, zot néna in shanson de son papa, li gingn pa. Oui, bien sir. Mèm si li travay lontan, li gingn pa in shanson de son papa. Sé sir. Sa, sé lo pli bo kado k'ou la donn bann marmay. Ouais, bien sir. Pli bo kado ou la donn bann marmay, sé sa. In ? Ouais, ouais. É dèrnié shanson k'ou sa shanté, é dèrnié shanson moin la fé, sé Si sèlman. I di, si sèlman mi sava, mi vé pa ou vien rod amoin. Si sèlman mi sava, lès amoin oir mon zanfan. Ah, pou moin, mon zanfan la, lé inportan. Mé la ou lé in pé kontradiktoir, ou la, la. Parske talèr la, ou la fé in morso, ou la di konmsa, mi vé pa ou sava. Oui, bin, é la, ou fé in ot morso, ou di, si mi sava. Non, bin, si èl i di amoin alé, par égzanp. Ah, talèr la, sété ou té vé pa dan la dèrnièr shanson, ou i sava, é la, dan sèt shanson-la, sé ou i sava, é sé li ki vé pa k'ou sava. Voilà, voilà. Mé si ou sava, ma di ali, si mi sava, mé lès amoin oir mon zanfan, parske sa, sa lé inportan. Sa lé inportan pou moin. Non, mé amenn ali tribinal, moin, konmsa, ou gingn oir. Marmay la fine mazèr, la fine mayé. La pi bezoin pas tribinal, la. Ah, bin, konbien la, tout le moun i pas tribinal pou zanfan. Ah oui, bann ti zanfan, oui. Bin, mèm kan lé gran, anfin, kan zanfan na moin de 20 an, parske mèm 18 an, konbien la, marmay lé pi mazèr. Ah, bin, amoin, le dernié, non, mé 31 bout. Li pas pi tribinal, la. Li pas pi tribinal. Mé la, donk, si ou sava, la. Mé koman ou vé oir marmay la, alor, dan out shanson, si la 30 an ? Ah, bin, i fo mi oir mon bann zanfan, mon bann ti zanfan, tousa. Mé oui, mé si la 30 an, ah, ti zanfan osi vien oir, ou pé bezoin le madam, la. Oui, oui. Mé amoin, la, dan mon shanson, mi fé sa, mi di, si vréman mi sava, mi vé pa ou vien plèr dovan moin, ou vé pa ou plèr pou moin, ouais, lès amoin alé. Ou na in vi trankil, ou lé marié, ou na sak i apèl in vi linéèr, hein, sé pa in problèm. Ou sa sort tousa bann zafèr pou ékri bann morso, ah, bin, mi ékri touzour pou mon, pétèt lé pa pou moin, mé sé mon kamarad. Titoine. Ah, oulala. Ah. I sanz pa, Titoine i rès parèy. Ouais, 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 ouais. Oui, bin, nou rès touzour parèy. Dopi nou la koni anou Jean-Claude, bin, nou rès parèy, nou sanz pa. Voilà. A dir ke, la di, ouais, lékip i gingn, i sanz pa. Ah, bon, moin, mi koné pa kosa ma la gagné. Ah, an tou ka, ou gingn dé troi morso, la, hein. Dé troi shanson, hein. In pé linspirasion. Oui, hein, in pé linspirasion. Lé gayar, linspirasion, hein. Bin oui. É moin, mi ékri pa, ou koné. Ou ékri pa. Mi ékri pa shanson, moin. Kisa i ékri pou ou ? Pèrsone. Mé koman, si ou ékri pa, apré pèrsone i ékri, mé koman ou fé ? Mi fé mon shanson moin mèm, moin, Jean-Claude. Bin ouais, mé la, si ou ékri pa, mi étidié mon shanson, mi gard mon téléfone. Ah non, mé ou mèm i ékri. Oui. Non, ékri mèm, non. Mi pran mon téléfone. Kan mi gingn in ti bout, mi mèt la dsi. Ouais. A sé mizèr, mi fé mon shanson konmsa, moin. Ah, bon. Mi pran pa in kayé, stilo, alé ékri shanson, voilà. Ou anrozis. Voilà, mi anrozis dé ti parol, zis pou moin gingn le tonalité, moin. Lé bon. Bin, koman out papa la anvoy aou lékol, poukoi pa aprann ékrir ? Bin, la pa gingn alé tro, sinon mon papa lé mor, mavé 2 an. Non, parske li gingn pa ékri, hein. Mé sinon, azot, hein. Mon papa lé mor, mavé 2 an, kosa kèl lékol li anvoy amoin ? Mé an tou ka, ou la réisi, ou la fé in bèl vi kan mèm, Titoine. Oui, oui, oui. Anfin, ou na touzour in bèl vi, hein. Ma la vi aou an tan ke shofèr, ma la vi aou an tan ke, an plis d'ot shoz, ou la kan mèm kèlkin ki a du mérit, konmsa i apèl sa, hein. Moin, mi na du rèspé pou ou, parske mi koné aou dopi lontan, é mi koné ke avèk tout la vi ou la pas dedan, hein, tout lé problèm ke ou la u dopi lontan, lédikasion pétèt ke ou la pa u, hein, ou la touzour éséyé de partir de lavan. Ah oui, oui. Hein ? Moin, fransman, moin kontan, hein. Mi di gran mèrsi Bondié. Moin la bien réisi, moin la an sort amoin. Mèm mon bann kamarad di amoin, té lontan, koman ma vi aou la, bin, ou té kout dedan kann, ou té isi, té laba, bin, mi di, té, bin, shakinn son tour. Shakinn son tour, la rou i tourn, konm i di. Voilà, la rou i tourn. Lé bon, alor, Richard, di amoin konmsa, i fo ke nou fini parske nou koz tro. Hein, parske anou, si nou koz, nou sa koz ziska talèr, nou, la. Bin oui, bin, ziska domin matin, domin matin, si pa 3 zan, nou la pa trouv anou. Bin, sa koz ziska gran matin, nou, hein. Lé bon, mi lès aou shant le morso, la. Lé bon, ma shant le shanson, apré, ou koné koman i lé. Si ou atann pa ankor 3 zan ou 4 an pou ni oir amoin isi, non, hein. Ma ni oir aou in pé souvan, Jean-Claude, inkièt pa. Vien oir amoin in pé souvan, parske kan ou vien isi, la, non sèlman ou vien oir amoin, hein, mé ou koné, nou fé la kuizine osi. Ouais, bon, zordi, Patrick la fé aou in ti kok. Ouais. Baba fig. Ah, té bien bon, hein. Té bien bon. Ah, mi koné pa kisa. É, zafèr la fé kui sa, koman, Patrick ? Patrick Cavane, hein, oui, oui, mi di, mé ankor, bin, mèrsi Patrick, té bien bon son kari, hein. Lé bon. Ah oui, inpékab. In ti big up pou sa. In ti big up pou Patrick, le batèr la osi, ma oubli son non, la. Milien, Milien Germinal. Voilà, Milien. Épi tout sa la akonpagn amoin, alor. Voilà. Épi, ah bon. Voilà, exactement. É san oublié mon gran dalon, sa ma oubliera zamé, Jean-Claude. Ah bin, Richard osi, Coindin, Richard, é bin, tout la fami Jean-Claude osi, so dé fi osi lé la. Ouais. É mèm si le bann mizisien lé la, la osi, tout mi koné azot. Nou lé kamarad, nou rès konmsa. Lé bon. Voilà. Lé bon. Sanz pa, si a tout lézot, hein, rès konm nou lé. Lé bon. Mèrsi bokou, Titoine. Alé, big up, big up pou zot. Titoine, nom d'artiste, son nom de la vie de tous les jours aussi, Titoine, hein. Alé, mèrsi bien, nou fini avèk sèt shanson-la. É rapèl amoin koman i apèl sèt shanson-la ? Le dernié shanson la, sé Si seulement. Si seulement. Voilà. Si seulement. É san oublié in ti bonsoir pou la fami. Bien sûr. Ouais, madam, lé zanfan, lé ti zanfan, é bin, kouzine, lé kouzin, tout la fami, koi. Ouais, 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 ouais. Ouais, é bann piès raporté la osi, sa té marié avèk out garson, sa té marié avèk out fiy, tout sa osi. Oui, oui, mon bèl-fiy tou. Ma bèl-fiy, lé dé bèl, oui, lé dé bèl-fiy, zann tou. Bien sûr. É bin, in ti bonsoir é in ti big up pou zot. É bon, moin pa la piès raporté, moin. É san oublié, bin, sèt ma pa gingn di, ma pa trouv le non, bin, n'oubli pa zot. Lé bon. Titoine lé touzour la. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans de nouvelles émissions aussi fantastiques que ça sur Kanal Austral, comme d'habitude, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Allez, merci Jean-Claude. Merci, Titoine. Allez, à bientôt. Allez, au revoir. Ou rapèl ankor kan nou dé ou lété ansanm, ou té di amoin, mon kaf li èm aou. Moin té kroi té vré, moin la ni arèt avèk toi. A la sorti Kafrine, ou di amoin alé. Ou rapèl ankor kan nou dé ou lété ansanm, ou té di amoin, mon kaf mi èm aou. Moin té kroi té vré, moin la ni arèt avèk toi. A la sorti Kafrine, ou di amoin alé. É si sèlman mi sava, mi vé pa ou vien rod amoin. Si sèlman mi sava, lès amoin oir mon zanfan. Si sèlman mi sava, mi vé pa ou vien plèr dovan moin. Si sèlman mi sava, lès amoin, oui, mi sava loin, loin. Le soir kan mi dor, mi imazine aou ankor. Mi pran mon zoryé, mi sèr for dan mon bra. Landemin mi révèy, touzour dan mon pansé, konm in gro réyon solèy ki éklèr mon zourné. Mé le soir kan mi dor, mi imazine aou ankor. Mi pran mon zoryé, mi sèr for dan mon bra. Landemin mi révèy, touzour dan mon pansé, konm in gro réyon solèy ki éklèr mon zourné. É si sèlman mi sava, mi vé pa ou vien rod amoin. Si sèlman mi sava, lès amoin oir mon zanfan. Si sèlman mi sava, mi vé pa vien plèr dovan moin. Si sèlman mi sava, non, lès amoin, mi sava loin, loin. Hey ! Souvien kan nou dé ou té marsh dan somin, toultan la min dan la min. Domoun té rogard anou, té ri, nou té an fou. Moin té yèm aou vréman, moin té fé pa sanblan. É ou souvien kan nou dé ou té marsh dan somin, toultan la min dan la min. Domoun té rogard anou, té ri, nou té an fou. Moin té yèm aou vréman, non, moin té fé pa sanblan. Non, si sèlman, di amoin la vérité. Si sèlman ou té di amoin ou lété marié. Si sèlman té di amoin ou té pou plané, moin té pouré rèsté oubien alé. Si sèlman té di amoin la vérité. Si sèlman té di amoin ou lété marié. Si sèlman té di amoin ou té pou plané, moin té pouré rèsté oubien alé, alé. Mèrsi.